สวัสดีครับผมอาจารย์ไบรอันนะครับของมกรุงเทพธนบุรีพร้อมยังครับ Are you ready? Afternoon. Are you Mr. Davidson? Nuria and Akiko. Okay. So this subject is about business. No, it's not correct. สวัสดีครับ Good morning. It's Monday and another week to go. Okay, so are you ready? Yes, some people don't like Mondays. They say, oh, Monday is no good because I had a holiday Saturday and Sunday. And ขี้เกียจไปทำงาน no? Because it's Monday, sleeping, it's raining, the weather is nice. You prefer to stay at home and relax rather than get into the crowded roads, into a crowded bus, into a crowded MRT. Yes, so I think many people would like to stay home and sleep it out because it's nice and rainy. Rainy weathers people like. Some people like rainy weather because it makes you feel very sleepy and nice and relaxed and be home with your family. Yes, that's nice. So anyway, welcome back again. This is Achan Brian. Good morning and Swadi from Thailand, Bangkok. And today we are going to do the class of MBA112, MBA112 นะครับ So สวัสดีครับทุกคนพร้อมยัง be ready for my class because you have to be in the class. Okay, so last time before I went for the weekend, okay, we were doing about culture, Watanatham, okay, and we're talking about cultural differences. Like every country has its own culture. And every country is proud of having its own culture. Everybody thinks my culture is number one. But every culture has its own defects and every culture has its own good points. In Thailand, for example, the culture is so smooth and so nice. Like, when you meet a teacher, there's always why the teacher, Swadi the teacher. When you meet an elderly person, you always bow your head and talk. You give respect. When you're in a bus and a lady is standing, for example, you stand up and give a seat. On the road, when you're driving and you see someone crossing the road, you stop your car and put the parking lights on and allow the person to cross the road. Yeah, all these things make a difference in humanity. We feel good when you treat people as humans. Even for that matter, if you watch the Discovery Channel, you will see that some people really take care of stray animals from the road. They go and take care. Like I've seen a documentary where someone saw some baby dogs, like the litter, puppies, and he stops the car and picks them up, puts them in the back of his car, and takes them home and gives them a home, gives them a life, gives them a family. Today, those puppies are living very happily with him, 3 of them. Understand? Okay. Sometimes we got to learn something from culture. Like some people, like supposing in Thailand, for example, it's very common that if you say 8 o'clock, you can be at 8:15, 10 minutes late. It's okay. Some people are very punctual. Some people บางคนมีมาตรงเวลาบางคนบอกว่าโอเค10 นาที8 โมง 10 นาที8 โมง 15โอเคไม่เป็นไรแต่ว่าอยู่ต้องเข้าใจกัน you should understand why because if you come late you are making the other person be late and because of you he has to delay all his other appointments means what สมมุติว่าอยู่มาสายสมมุติว่าอยู่บอกว่าคุณฉันมาไป8 โมง 10 นาทีนะ and you มา8 โมงครึ่งso you เพื่อนของyouนัดเวลา8 โมง 10 นาทีถึง9 โมง 10 นาที9 โมง 10 นาที he มีนัดเวลากับอื่นๆ9 โมง so ถ้าyouมาสายที่ต้องเลื่อนไปทุกคนเลย and เสียเวลาของที่youนัดเวลา so yes so remember you must be on time it's always good it shows your punctuality it shows your responsibility it shows that you know your duty very well okay so this is what we are going to learn today cultures and how people respond to different cultures okay
Now, here is a here is a story that I had read to you last week, but I would like to read it again just to revise what we did because it's been 3 days since we last had a class. So you must have forgotten about this. So let me read the story back again to you. Lessons in Cultural Difference, page number 108. Okay, นักเรียนเคย Teacher Brian เคยอ่านไปแล้ว this story about China and Brazil, how the Brazilians come late and the Chinese were grumbling because basically the Chinese people are always on time. Yes, they're really on time, you know. Like when I teach the Chinese students, supposing it's 9 o'clock, by 8:45, 8:50, they're already in class. I think so. So sometimes I'm late and it doesn't look good. Okay, หน้า108 lessons in cultural difference เรื่องหนึ่ง paragraph นี้เคยอ่านไปแล้ววันพฤหัสแต่ว่าที่เชื่ออยากอ่านอีกรอบหนึ่ง so that you ไม่ลืม because ไม่เป็นนานแล้วเป็น3 วันแล้ว okay it is 9:05 and a group of Chinese businessmen are outside a hotel conference room in Sao Paulo waiting for their Brazilian host. The seminar was scheduled to start 5 minutes ago, but like many meetings in Brazil, it did not start on time. The Brazilians arrive, complaining loudly about the morning's traffic and go immediately to breakfast. Cultural differences between the two countries become clear. 9 โมง 5 นาทีแล้วนักคุณจีน businessman จีนรอหน้าประชุมห้องประชุมรอคุณมาจากบราซิลโปรตุเกสไม่มาสักทีเลย9 โมง 5 นาทีเดมาแล้วก็บ่นโอ้รถนี้รถติดมากเป็นฝนตกอะไรก็ไม่รู้ไปขับรถไปไม่ทัน and they ไม่ได้บอกไม่ได้ไปเริ่มประชุมไปกินข้าวก่อนไปกินอาหารเช้าก่อน and then กลับมา In 2009, China replaced the US as Brazil's biggest trading partner. As a result, Brazilian companies are keen to understand the Chinese better and find the best way to do business together. And so in 2009, China เปลี่ยนใหม่ to before Brazil ทำ business กับ US, but now they เปลี่ยนใหม่กับ China. So now ตอนนี้ the China people Brazilian people กำลังจะฝึกงานอยู่ training อยู่ okay China people ไม่ชอบมาสายนะต้องมาตรงเวลา okay For companies already working with China, getting to know the culture is a priority. So now most Brazilian people กำลังจะเรียนวัฒนธรรมของ Brazil because Brazil เคยโดนหลายครั้งแล้วมาสายชายเย็นๆไม่ได้ China people เป็นมาตรงเวลาทำ everything เป็น on time เลย At Coimbra, Sao Paulo, biggest Chinese language school, students mainly work in the import business, taking evening classes in Mandarin. And in this Coimbra is a language, prasa, โรงเรียนภาษา and many Brazilians, business people are going to study Chinese there because they think it's important now. It's สำคัญ that they speak Chinese because now China is number 1 doing business in Brazil. Before it was the US, and Brazilians can speak English, but their main language is Portuguese, like same Teacher Brian. So they can speak English too, but now the US has been replaced to China. So China is the main business partner to Brazil. So the Brazilian people think that it's their necessity จำเป็นต้องพูดภาษาจีน and ต้องมีตรงเวลาตาม the วัฒนธรรมของคนจีนAbout half the lessons is about cultural issues. They ask questions such as, should I give my business card with 2 hands? And what present should I give something Brazilian? So they study about Watanatham, about China. Some business deals fail because of small things like a misunderstood email. Yes, so I told you last time that when you write an email, make sure you're clear, very clear, so that, you know, like, you may send a email to a Chinese person saying that you want 22 items of this product by the 20th of September 2025 สมมุติว่าอยู่ส่งอีเมล
ถูกคุณจีนบอกว่าฉันอยากได้สินค้านี้22ไม่ใช่20จีน20จีน20จีน20 piece ภายใน20 September 2025อันนี้อยู่ส่งอีเมลภาษาอังกฤษ and the person the China people อ่านผิดthey คิดว่าอยู่ต้องส่งภายในวันที่22จีน something like that mean เข้าใจผิดมากๆ because คุณจีนpeople in China ไม่เคยพูดภาษาอังกฤษจัดมาก they call because I mean a clear new TBTU they พูดภาษาอังกฤษนิดเดียวเอง so they don't speak English very very well and so if there might be a misunderstanding between your email and what they understand so it's better that you are since China is the number one business partner with Brazil so I think the Brazilians should learn a little bit of English like good morning how are you sit down please something like that those are simple phrases which are not very difficult I suppose so okay in addition to language problem there's also lack of cultural understanding between the two countries says Charles Tang president of the Brazil China Chamber of Commerce so he's saying besides the normal English even sometimes the Brazilians don't understand the culture of the Chinese though it's similar but sometimes it's like very strange like if you go to France ถ้าอยู่ไปประเทศฝรั่งเศส and you have a party with friends มีปาร์ตี้กับเพื่อนๆ and you เข้าไปแล้วก็นั่ง and เอาแก้วดึงมาแล้วก็เติมเบียร์แล้วก็กินthe China people ตกใจนะ because in China the France people ตกใจนะ so what you have to do is you got to first wait รอก่อนถึงทุกคนเต็มเดียแก้วแล้วก็ต่อไป you ต้องเติมเองหรือ you take the beer bottle and เติมของเพื่อนก่อนเสร็จแล้วก็สุดท้ายเติมขวดเอง understand okay like in some countries some ประเทศ they don't like you calling them by their first name they ไม่ชอบเรียกชื่อก่อนชื่อจริง like supposing you go to France and I'm sitting on the table hey Brian no they don't like the first name they like the นามสกุลhello Mr. Fernandez in some countries they don't like you calling by first name they like you calling by the second name because that's their way นั่นเป็นวัฒนธรรมของ them so if you go to that country ไปประเทศที่ and you go hello and then put ชื่อจริงthey ตกใจ whoa what's going on here you ต้องจะ hello Mr. Fernandez or hello Mr. something นามสกุลก่อนไม่ใช่เป็นไม่มีใครเรียกthe first name understand so before you go to any country you must understand the culture like you go to Saudi Arabia Yemen Sharjah you go there and supposing you see a beautiful object supposing you see something สวยมากสวยสุดๆเลย and you บอกว่า hello that table looks so beautiful the man will take the table and say oh take it for you please เอาไปเลยตกใจหมด why because they think that you like the table more than them they คิดว่า you ชอบโต๊ะนี้มากกว่าเอง so they เอามาให้ you เลย and they เอาไปต้องไปนะสมมติว่า they บอกว่าเอาไปต้องเอาไปด้วย they don't like they feel they feel that you're not you ไม่มีเพื่อนสนิทกัน you ไม่ใช่ friendly man so, but you know what I just wanted to I mean this is a joke okay ไม่ใช่ real นะ supposing the อยู่ไปบ้านของ somewhere in Oman Yemen somewhere in that ประเทศ and he have ลูกสาวสวยมาก he say oh your daughter is so beautiful he'll say take my daughter and go away ใช่ไหม I don't know this I don't know I mean this is just a joke okay I'm just thinking I คิดเอง because they said that in these countries in these countries in the Arab countries you cannot say something is beautiful พูดไม่ได้สมมติว่า he ขับรถ Hummer รถเป็น Ferrari say oh your car is very beautiful คุณเจเอาไปฮิวแล้วก็เอาไปรถฟรีเลยไม่ใช่นะ I don't know I just read I อ่านอยู่ในหนังสือ but I'm not sure I ไม่แน่ใจนะ but they said that's what they said that somebody make a difference someone went there to some country and they said that you looked at the table or in some countries like I'm sure this is in China I think so
if you finish your food ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหม you ต้องเอาตะเกียบ เก็บ like this อันนี้ถ้วยใช่ไหมจานอันนี้จาน you ต้องเก็บตะเกียบ like this มีพอแล้วเจ้าอิ่มแล้วถ้า you เก็บ like this มีที่บ้านอยู่ไปใช่ไหมเอามาเพิ่มอยู่เข้าใจไหม supposing อันนี้จานใช่ไหม you กินเสร็จแล้วอิ่มแล้วสมมติอยากกินอีกไม่ต้องบอกพอแล้วไม่ต้องเอาตะเกียบเอามา cross แล้วก็เก็บบนโต๊ะsorry บนชานบนถ้วย so that means สมมติว่าอยู่ไปบ้าน Brian ไอคิดว่าMr. B อิ่มแล้ว because he kept ตะเกียบ like this ถ้า you kept ตะเกียบ like this Brian คิดว่าhe ยังหิวอยู่ so ไอก็มาเพิ่มเลย understand so like that so that the best thing to do is before you go to some country you must learn something like you come to my country Portugal สมมติว่าอยู่มาประเทศไทยนะ they say hello como está เลย they you like they say that means I love you สมมติว่า Brian มากับมีผู้หญิงมาที่บ้านไอ้ก็ต้องอันนี้ผู้หญิงไม่ต้องคิดผิดBrian ทำไม Brian ทำไม Brianไอทำไมทำแบบขนาดนี้ไม่ใช่ it's a Portuguese way do it they you like they say hello como está and then they how are you and they hug you tight that means welcome from my heart welcome มาจากหัวใจ welcome like that so or you go to Mexico for example they come very close to talk to you มาใกล้กัน you ต้อง back up ไม่ได้ they think you're unfriendly so that's why before you go to do business to any country make sure you read something about the country and little bit about their วัฒนธรรม because otherwise you go there and they ทำอะไรก็ you ตกใจหมดwhat happened why he do like this to me why is he doing like this to me no so that's their culture that's their way like in America also when they wish you supposing this is your hand they put this hand over you and welcome like this is my hand this is your hand and then on top of your hand I put my hand that means welcome through my heart understood right so that's why so they like supposing this is my right hand and that is your hand right hand you put your hand into mine then I'll put my left hand over your right hand and say welcome so that means to say welcome Indi magmag welcome so there are cultures each country has its own different culture so like in Scotland for example they like to sing they ชอบร้องเพลง and if you go to their house and they sing youต้องรวมกันด้วย you ต้อง sing a song ด้วยถ้าไม่รู้จักก็ได้แต่ว่าต้องเข้าไปด้วย otherwise they think that you not good person you ไม่สนุกกับ you so you go to sing they sing you sing with them too ร้องเพลง with them too if you don't know the song then worry you can just ก็ได้แต่ว่าต้อง sing with them and they feel nice about it okay that's it okay so that's what they say one big issue is timing for Chinese for successful dealings with Chinese remember okay one thing about the Chinese people they ชอบมาตรงเวลาตรงสุดๆเลย it is important to be on time for meetings and to meet deadlines another issue is planning in Brazil because of the high inflation during the 1980s and 1990s and many failed plans long-term planning was not a priority so like sometimes now the economy is bad right so every country is going through trouble ทุกประเทศมีเศรษฐกิจไม่ดีเลย okay today many companies still prefer to plan as they go along and fix problems when they happen so now many countries don't have a long term plan ไม่ใช่ plan ทาง2 ปี 3 ปี no they plan ทุกวันเลยวันนี้วาง plan นี้แล้วก็ทำเลยเพราะว่าthey ไม่เชื่อกับพรุ่งนี้ไม่เชื่อกับอาทิตย์หน้าไม่เชื่อกับเดือนหน้าไม่เชื่อกับปีนี้ they don't know so the Chinese are completely different they like to plan everything in advance and in detail but the Chinese people are not like that they plan วาง plan ถึงยาวเลยถึง like 1 ปีเลยทำอะไร but the Brazilian think ไม่ต้องเลยวันนี้ก็บอกว่าอันนี้ทำอะไรทำพรุ่งนี้ทำอะไรทำไม่ใช่ดูถึงอาทิตย์หน้าวันจันทร์หน้าไม่ต้องเลย okay let's go to exercise C please เปิด exercise C หน้า108ครับเปิด turn to page number 108 exercise C ประโยค1 ถึง 5 please บอกถูกอย่าผิด
number one ถามไปเรื่องตัวอย่าง เสร็จยังครับ please do exercise C นะ1ถามไปแล้ว2 3 4 5ถูกอย่าผิดโอเคเฉลยนะ number one Brazil's biggest trading partner today is the US no เปลี่ยนใหม่ in 2009 Brazilเปลี่ยน from US to China แล้ว in sorry at Chimbra students spend most of the time learning Mandarin false ไม่ใช่ they ไม่ได้เรียน Mandarin they เรียน about culture ไม่ใช่เรียนภาษาจีน they เรียนbut บางวันเรียนครั้งวันเรียนเกี่ยวกับขนมปังlike sorry about they want to study about the culture ไม่ใช่เกี่ยวกับภาษา number 3ข้อ3 Charles Tang thinks deals go wrong mainly because of language problem Charles Tang คิดว่ามีผิดมีปัญหาเพราะว่า many English people พูดภาษาจีนไม่ได้ that's why true Brazilians don't give a lot of importance to planning Brazilian ไม่เคยวางแผน China people วางแผน1 ปียาวเลย True Brazilian don't give True they don't give importance to meeting the details planning Brazilian plan วันต่อวัน Okay now exercise D please exercise D 1 2 3 please ตอบมีคำถามมี answer ด้วยโอเค exercise D please ตอบด้วย1 2 3 please
finish เสร็จยังครับ so exercise D นะ number one what happened เป็นอะไร the Brazilian people มาสายคนบราซิลมาสายเพราะว่า they บ่นบอกว่ารถติดแล้วก็มีฝนตกขับรถไม่ทันโอเค number two how do you think both sides felt about the situation เป็น China people แล้วก็ Brazilian people เ they รู้สึกอะไรChina people angry โมโหเพราะว่า they โมโหไม่ใช่แบบนั้นโมโห like ทะเลาะกันเนาะ but they เบื่อ you know เพราะว่า they Brazilian people มาสาย so the Brazilian people were a bit not happy and the Brazilian people like don't care attitude ไม่สนใจเลยเพราะว่าเป็นปกติอยู่แล้วของ Brazilian มาสาย so they มาสายบ่นแล้วก็เข้าไปรีสอร์ทกินอาหารเช้า so ประชุมเริ่มประมาณถ้าประชุมมี9 โมงเริ่ม10 โมงเสียเวลาของ the Chinese people for the next meeting with the Chinese what could the Brazilian do differently ถ้าต่อไปมีประชุม Brazilian ต้องทำอะไร be on time มาตรงเวลา okay and also learn the Chinese language เรียนภาษาโอเคต่อไป exercise E page 109 exercise E 109 okay now you got to หาคำศัพท์ from the story 108 from paragraph 1 ถึง paragraph 5 so in the วงเล็บ they เขียน paragraph อะไร number one plan paragraph 1 planned paragraph 1plan paragraph 1เป็นต้องมี schedule paragraph 1 paragraph 1 line 1 2 3 4 5 line number 5 schedule เฉลยไปแล้วโอเค plan paragraph is scheduled โอเคต่อไป very important and needing attention สำคัญที่สุด paragraph 3 paragraph 1 2 3 priority line number 1 2 3ประโยคที่3 priority so very important and needed attention เป็น priority now นักเรียน please do number 3 4 5 6 you got to อ่าน the ประโยคแล้วก็ go into the paragraph and bring one word คำศัพท์อีกหนึ่งแล้วก็เอาเติมตรงนี้
Okay, finish, right? เสร็จยังครับ Okay. So, number 2, very important and needing attention. I said priority. Paragraph 3, line number 1 to 3. Number 3, problem. Paragraph เดียวกัน problems. Issues. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Line number 9. Issues, problems. Number 4, to be unsuccessful. Paragraph 4. Fail. Yes, so unsuccessful means fail. Unsuccessful, fail. To be unsuccessful, fail. Then, number 5, when there is not enough of something. Paragraph 4, lack. L-A-C-K, lack means ไม่พอ not enough. Number 6, the last possible date for doing something. Deadline หรือเปล่าdeadline, yes. So the last possible date for doing something, paragraph 4, is deadline. Okay, deadline means like ภายในวันนี้ต้องเสร็จเลย after that ไม่ได้ Okay, let's go to F. Exercise F. In Thailand สมมติว่า someone อยากทำ business กับ Thailand อยู่ต้องแนะนำให้ appointments ต้องมีตรงเวลาไหม or มาสายนิดเดียวเองก็ได้ cancel ก็ได้ยกเลิกได้ไหมโอเค number 2 ให้ข้อความ gift ต้องใช้อะไรให้ gift แพงไหม or ให้ gift อะไรเป็นขนมหรือ some shirt t-shirt ต้องใช้อะไรเวลา gift ต่อไป planning and deadline supposing you have planning and deadline ต้องทำอะไร planning กับ deadline ต้องทำอะไรอยู่ต้องแพลนวางแพลนยาวเลยไหมหรือวันต่อวันไหม and deadline ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ไม่ได้โอเค next week ก็ได้แต่แบบนั้นไหมหรือแพลนยาวเลย and follow the plan 1หรือ number 2 เป็นโอเคต้องไปในวันที่นี้ต้อง finish ไหมหรือไม่เป็นไรต่อไป meetings and seminars ต้องไปประชุมแล้วก็ seminar ต้องเข้าร่วมไหมดีขึ้นไหมดีไหมเอาไม่ดี greeting เวลา greeting in Thailand ต้องทำแบบนั้นต้องใช้สวัสดีไหม or shake hand it depend and making friends means like เพื่อนต้องทำอะไรง่ายไหม when you make friends easy ไหม oh give me your line please give me your application give me your WeChat give me your WhatsApp ได้พูดแบบนี้ได้ไหมหรือต้องทำอะไรโอเคอันนี้เป็น making friend ต้องมีวิธีอะไรมีอะไรบ้างโอเค Okay my dear friends หมดเวลานะหมดเวลาโอเค and I'll see you again next week เดี๋ยวเจอกัน tomorrow นะไม่ใช่ next week tomorrow ใกล้ถึงนี่ lesson นี้ book นี้จบแล้วอีกประมาณ 3-4 เทปแล้วก็ finish วิชานี้ MBA112 so เจอกันนะครับ see you again next week tomorrow อีกรอบหนึ่งนะ 8 โมงเช้า and อีกวิชาหนึ่ง MBA101 ตอนเย็น11 โมงนะครับ see you again and have a nice day have a nice Monday have a nice week สวัสดีครับ and bye bye ครับสวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับผมดร.โสภัส โสภาพิมุขหรือว่าปอปุ้ยนะครับผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาห่างไกลวันนี้มาพบกันนะครับในบทเรียนที่เป็นสื่อมัลติมีเดียก็ให้ทุกคนเข้าเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยตามปกตินะครับเบื้องต้นเลยนะครับในการเรียนทางไกลเนี่ยนักศึกษาก็สามารถเข้าดูสื่อที่เป็นวิดีโอหรือมัลติมีเดียของเราได้ที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับอ่านตำราเรียนนะครับที่สำคัญที่สุดนักศึกษาก็ต้องทำแบบฝึกหัดทั้งหมดให้ครบเช่นในวิชาเรามีแบบฝึกหัดทั้งหมด15หน่วยแล้วก็ต้องทำทั้งหมด15หน่วยนะครับต้องทำให้ครบแน่นอนครับแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนมันก็เหมือนกับว่าเป็นการวัดว่าก่อนเรียนเรามีความรู้มาแค่ไหนใช่ไหมครับแล้วหลังจากที่เราผ่านทั้งแบบทดสอบบทเรียนต่างๆผ่านทั้งแบบฝึกหัดแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็มาวัดด้วยแบบทดสอบหลังเรียนกันว่าเรามีความรู้เพิ่มขึ้นแค่ไหนก่อนที่จะถึงการสอบปลายภาคที่กำหนดครับ
เรื่องการติดตามข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับการเรียนทางไกลนะครับเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นักดังนั้นเนี่ยเรื่องของข่าวสารเนี่ยหลักๆเลยผมอยากให้ดูที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักซึ่งทีมงานของเราเนี่ยได้อัปเดตข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นสอบวันไหนอย่างไรนะครับหรือว่าการประกาศอะไรต่างๆเนี่ยขอให้ยึดที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักเรามีการอัปเดตตลอดเวลาแล้วก็นะอยากให้นักศึกษาเข้าสักอาทิตย์ละ2 ครั้งเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการพบปัญหาต่างๆซึ่งเราเรียนทางไกลเราต้องมีปัญหาบ้างอยู่แล้วอาจจะไม่เข้าใจตรงนู้นตรงนี้อะไรยังไงนะครับพิเศษเลยของเรานะครับก็มีโอเปอเรเตอร์หรือว่ามีเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลตอบไลน์แอดของเราอยู่นับ10ชีวิตนะครับนักศึกษาก็ทักเข้ามาเลยครับในไลน์ @btude นะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างอันนี้ชัวร์ที่สุดเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลระบบอยู่แล้วตอบคำถามของเราได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับคนพวกนี้จะดูแลระบบของเราแล้วก็ขอให้นักศึกษาทุกคนทำงานอะไรให้เรียบร้อยดูวิดีโออ่านหนังสืออีบุ๊กอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็พบกันนะครับหลังจากทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็พบกันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีของเรานะครับแล้วพบกันทุกคนครับผมเมื่อคุณมีเป้าหมายที่จะเรียนสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพร้อมที่จะทำให้คุณเรียนและทำงานไปด้วยได้ทั้งงานและความรู้ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเรียนไม่กระทบงานประจำเรียนได้ทุกสถานที่เรียนได้ทุกเวลาเข้าดูเทปการสอนฟังการบรรยายทำแบบฝึกหัดรับผลคะแนนเพียงเท่านี้คุณก็พร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จให้เราสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเปิดรับสมัครแล้ววันนี้02 800 6800 5